Hi พี่วิก Hello น้องจีสวัสดีอ่คุณผู้ชมาคุณผู้ฟังด้วยนะครับ And welcome to our first live ever from Comedy Podcast. Actually, we've done a couple of these before last week, but it was for We Need to Talk podcast. But yeah this is the first time ever for comedy. How are you feeling, น้องจี I'm super excited คือแบบหลัง backstage นี่คือแบบตื่นเต้นมากนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่จัดคู่กับพี่วิกแค่2 คนก็ประหม่านิดนึงค่ะ เรายังเป็นหน้าใหม่อยู่นะครับสำหรับการไลฟ์เพราะฉะนั้นฝากทุกคนช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันอยู่เป็นเพื่อนกันด้วยนะครับตอนนี้ก็คงต้องเป็นช่วงของการเรียกแขกใช่ไหมสวัสดีทุกคน ใช่ แล้วก็ใช่แล้วเอ่ค่ะ อเราไลฟ์ทั้งทางYouTube นะครับ Facebook แล้วทั้งก็นอกใช่ จากนั้นทางเพจ Facebook ทางกรุ๊ปใช่ไหม Are we going live through our group on we Facebook, are we right? are we are ใช่ Okay, all right. So actually, it's not going to be only the two of us today because we've got a very special guest all the way from Tokyo. อือหือ And he is one of the two reporters from the yes Standard who is like working in Tokyo right now. And he's going to be joining us on our live session tonight too. อือหือเราพูดคุยกับเขาเลยดีกว่าไหนๆไม่อยู่ตรงนี้นิกมารออยู่แล้วนะครับคนผู้นี้ก็คือนิกครับสวัสดีนิกครับสวัสดีค่ะ สวัส พี่ ดี นิ ครั ก บ สวัสดีครั Hello you บ guys. Hello Hi how's Japan right now It's been crazy. It's been crazy hot, and it's been a lot of emotion going on at this, อืม quarantine, Olympic events for the first time in history. right oh I forgot it's supposed to be summer during this time oh right so it's super right hot Summer Olympics, and it's been one of the hottest Olympic in the history of the game. I remember going to Japan during summer อือหือ a long time ago and that was the only time that I would be in Japan in อือ summer หือ because it was very very hot summer in Japan super hot ฝน I ตกไหม believe ครับนิก ก็ตอนนี้มีบ้างครับ แต่ว่าตกมาเนี่ยผมอยู่มา2 สัปดาห์นี่น่าจะตกไป2 วันเองมั้งครับ นอกนั้นที่เหลือนี่ร้อนแบบร้อนมาก ครับ ๆร้อนจนแบบเนี่ยไหม้ไปข้าง Oh my god แดดแรง เบิร์น มาก ชัด ค่ะ เจ วัน น นี้ เลยว่าครับโอเควันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องโอลิมปิกกันเพราะว่าจริงๆแล้ว actually is supposed to be ending this Sunday right is it gonna be the closing ceremony too Yep. So it's going to be a closing ceremony, and everybody will be Mhm. focusing on how everybody is going to say thank you to the all the staff, all the people that are coming, and everybody that's helping this game to stay safe, secure, and very inspiring for the people around the world. And especially we'll be passing torch on to the next host in 2024 in Paris, France. I see okay all right so is it gonna be the first time for France to host the Olympic Oh no, they have been hosting quite a few times now. oh I อือหือ see okay all right That was the okay first as well. Yeah. Cool. All right. So for the first segment of the show tonight, we're going to be talking and catching up on the Olympians out there. So I know that people have been following the events and the competition, but tonight we're going to be focusing on the people. So a lot of Olympians, a lot of athletes out there are on the news, and the spotlight are on them. So tonight น้องจีรวบรวมนะครับเป็น curate คนที่เป็นแบบ hot Olympian. So first of all, we have to define hot. What do you mean by hot, น้องจี Yeah. Well, my version of hot is the accomplishment that they have done. It's not only about the superficial, it's not physical only, but it's like how,แบบความดังความฮอตไม่ว่าจะเป็นแบบ achievement ที่เขาทำมาหรือว่าหน้าตาก็ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เริ่มมีคนแบบคอมเมนต์ว่า เอ๊ะ stars คนไหนเป็นคนฮอตบ้างอะไรอย่างนี้ มี โอ้โห รัน มา เข้า คน มา แรก แล้ว รันมาแล้วเลย ไม่รู้ว่าจะอยู่ในลิสต์หรือเปล่าต้องติดตามดูนะคะ แต่ถ้าไม่อยู่นี่น่าจะมีหลายคนโกรธแน่ๆนะครับ คนนี้ฮอตมากๆนะครับ ใช่ ขอบคุณทุกคน ใช่ ที่ ค่ะ เข้ามาทักทายกันแล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามา so you guys can send us comments
either Mm-hmm. on the YouTube channel, the KND Studio YouTube channel, and also from our group on Facebook ภาษาดีชีวิตดีโดยคำนี้ดีพอดแคสต์นะครับเรากำลังจะพูดถึงมาอีกหนึ่งคอมเมนต์ยูจินะครับอันนี้รู้เลยว่าเป็นแฟนวอลเลย์บอลแน่นอนใช่ไหมครับมีคนถามมาเลยฮะพี่นิกเจอน้องรันบ้างไหมคะ So have you been to any แค่ไปที่ volleyball สนามกีฬานั่นเลย match? I haven't been following. I haven't have a chance to go to volleyball yet, unfortunately. Because Okay. you know, at the beginning, it's been like quite packed for Thai athletes competing, and I actually wanted to go to feel out a new sport as well. So, unfortunately, volleyball is one of the sports that I haven't got a chance to go to yet. I would really like to see her as well, but I don't know. Unfortunately. Yeah. Well, I was going to ask you about the new sports also, so we'll get to that tonight. But first of all, let's go to Dong Ji's list for the hot Olympians. So let's see who are on the list. Okay, so เริ่มที่คนแรกเลยนะคะท่าดา Ooh. พี่นิกคุ้นไหมคะว่าคนนี้คือใคร Of course. Nick, so what do you think about the first person on Dong Ji's list? พี่นิก นักกีฬาเทควันโดจากสเปนใช่ไหมครับ I think ใช่คนนี้คือเอเดรียนานะคะ the internet เป็นคนที่ quite แข่ง slow. มันน่าจะแหลกอยู่หรือเปล่าของพี่นิก ใช่ Mm. แต่ว่าเอเดรียนานะคะเป็นคนที่แข่งในรอบไฟนอลกับน้องเทนนิสนั่นเอง มันจะมีฉากโมเมนต์ที่แบบเขา congratulate กันหลังแข่งกันเสร็จซึ่งถือว่าเป็นฉากที่ประทับใจมากค่ะ ใช่ Okay. I Nick, what do you think think about? we lost Nick here. Really? Nick, are you still there? Okay, maybe he'll come back. Okay, let's move on to the next person on the list. The next person is still in the taekwondo field. Oh, ก็คือ okay. ใช่แต่ว่าคนนี้จะเป็น bronze medal ค่ะ เป็นคนที่ได้ที่ ใช่ So why is she hot? Why is she on your list, Nongji? I mean she's only 19 and she's super cute เก่งมากคนนี้น่ารักมากใช่แล้วก็เหมือนกับมีกระแสด้วยมีแบบดาราเซเลบไทยหลายคนแบบชอบผู้หญิงคนนี้มากน่ารักมากค่ะใช่ อันนี้อาจจะขอแอบเสริมนิดนึงครับสัญญาณ ได้ ได้ เลย ครั ค่ะ บ พี่นิก พอดีว่าเมื่อกี้ไปนิดนึงอินเทอร์เน็ตที่นี่ก็ค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะครับคือน้องอภิชาร์กเนี่ยในสนามเนี่ยคือทั้งสนามเนี่ยค่อนข้างจะเชียร์น้องคนนี้มากนะครับวันที่ลงแข่งขันที่วันที่น้องเทนนิสได้เหรียญทองนะครับเพราะเธอเจอกับน้องเทนนิสเป็นคนแรกแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือผมก็มีโอกาสได้ถ่ายภาพของเธอเหมือนกันแล้วก็เหมือนกับโพสต์ลง IG ว่าแบบเป็นหนึ่งในคนที่แบบคนไทยให้ผมสนใจปรากฏว่าน้องทักมาขอรูป น่ารักมากเลย ขอรูป Oh my god ถามว่าแบบเฮ้ยถ้างั้นแลกกับรูปผมขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมพอดีว่าคนไทยชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็ตอนแรกก็ตอบว่าได้บอกเย็นนี้เลยได้ไหมเย็นนี้ที่ญี่ปุ่นผมก็บอกได้พอใกล้ๆเย็นเธอก็บอกว่าไม่ได้แล้วตอนนี้งานเยอะมากต้องไปออกอีเวนต์ที่อิสราเอลเยอะมาก that was such a shame เสียดายมากค่ะ เฉียดไปนิดเดียวที่ได้สัมภาษณ์แล้ว ใช่ครับ so one thing our listeners or our viewers here don't know about พี่นิกนะครับคือ he's a very good photographer he takes great photos you guys can go and follow him on his IG Nick can you show us the picture you took of her one moment it will be here there you go alright ขอโชว์ที่บิ๊กนี่ ข ค่ะ อโชว์หน่อยครับว้าวน่ารักมากน่ารักมากจริง like always waving to the people you know and I was to be one of them that like wasn't pointing camera at her at the moment so the crowd loves her obviously all right okay let's move on to the next person on Nungji's list ครับสักครู่นะคะ Okay the next person คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนดังค่ะก็คือ Caleb Dressel นั่นเองใช่เขาแบบ break the world record ไปเลยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย Michael Phelps จะเป็นคนที่แบบครองแชมป์
100 meters butterfly like อืม swimming ใช่ไหมคะพี่นิกใช่ อืม รอบนี้เขาก็เป็น set new world record ไปเลยค่ะ อืม ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากเก่งมากแล้วก็หล่อมากด้วยค่ะ So Nick, have you been to any swimming events? Unfortunately, swimming is one of them that I didn't go to. But Caleb Dressel was like one of the biggest stars that everybody is talking about at the games. You know, when you go into the press media center, when you go into like IBC, everybody will be talking about him because he is like the new king of swimming that will Yeah. be dominating this game, and he won like 5 gold medals at this game. So he's basically like a new superstar. Because Right. before coming to this game, people were like asking who going to be the next stars, especially with like Michael Phelps is retiring and Usain Bolt is retiring. So Yeah. we see a new star in the making right now at this game, and he's one of Wow. them, Caleb Dressel. Yeah. Wow. So 5 gold medals. Is that like the record yet? Is there anybody out there who has won more than 5 gold medals? Well, Michael Phelps is like the most. He won like 23 throughout his career. Yeah. He's No. I mean for this Olympics for this specifically. Olympics. I haven't checked, but that will be one of the top. That'll be in one of Right. the top. Yeah. Right. Hmm. And I think if you're a swimmer, you get a chance to win like multiple medals, right? Yeah. Yeah. There'll be any event that you can compete in like many days. Right. And also gymnastic, I guess you can win like multiple medals. Yeah, ทั้ง like อาจจะทั้ง balance. เดี่ยวทั้งทีมใช่ไหมครับ ใช่ใช่ All right. Okay. So star in the making อย่างที่นิกบอกนะครับ คนนี้นี่ต้องจับตามองเลยครับเคเลบนะครับจากเป็นนักกีฬาจากประเทศอะไรนะครับ สหรัฐครับ สหรัฐอเมริกาเลยครับว้าว โอเค alright น้องจีครับคนต่อไป next person คนต่อมาค่ะ Tom Daly คนนี้เป็นหนึ่งคนที่น่ารักมากแล้วชาวเน็ตก็คือเลิฟมากค่ะ เพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพเขานั่ง knitting อยู่นั่งทำแบบ crochet knitting ใช่ค่ะ แต่ว่าอยากมีอัปเดตนิดนึงใช่อัปเดตนิดนึงก็คือเสื้อที่เขานั่งถักอยู่ก็คือเสร็จแล้วค่ะเป็นเสื้อที่น่ารักมากใช่ผมชอบจริงๆ Tom Daly นี่เขาก็เป็น made in Japan made in Japan คือจริงๆเขาเป็นdiving star มานานแล้วเนาะเป็นสตาร์มานานมากแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ยังเขาได้เหรียญทองด้วยใช่ไหมฮะจากโอลิมปิกครั้งนี้แล้วนอกจากข่าวเรื่อง performance ของเขาในเรื่องของ diving แล้วนะครับก็ยังเป็นข่าวอีกในเรื่องงานอดิเรกของเขาซึ่งคิวมากๆอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับถักอะไรก็เป็นข่าวถักเสื้อเสร็จ1ตัวเป็นข่าวอีกเรื่อยๆโอ้น่ารักมากนะครับใช่แล้ว โอเคก็เหมือนก็เป็นกีฬาที่คนไทยชอบดูเยอะเหมือนกันนะ diving นะครับalright โอเคคนต่อมานะคะก็คือลูคัสซาทรัมคนนี้น่าจะเป็นข่าวเรื่องแบบที่เขาใส่แมสอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งแบบตอนเล่นวอลเลย์บอลก็ใส่แมสใช่ไหมคะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ประทับใจเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่แมสเพื่อที่จะ send a message หรือว่าจะ signal อะไรแต่ว่าที่บ้านเนี่ยเขามีลูกชายที่แบบมี respiratory issue นิดหน่อยมีปัญหาเรื่องการหายใจใช่เขาก็เลยต้องเซฟตัวเองมากๆไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนต้องใส่แมสตลอดเวลาเพื่อที่ไม่ให้แบบเชื้อเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจ So Nick, is it super unusual for the athletes to wear a mask when competing? Well, usually they don't wear a mask when competing because that's like really hard. Because for us, even for journalists, we like have to run up and down the stairs. We are like almost died without like with a mask on. So for them to be wearing masks competing, that's like insane. So you gotta appreciate the players that are trying to follow the protocols that will protect everybody, especially the one they love. So that's something where we like. You're supposed to like be respectful to these kind of people that appreciate the protocol that is there to protect everybody. Right. เพราะเรารู้สึกเลยนะว่าขนาดเราใส่แมสเดินเฉยๆยังเหนื่อยเลยอะแล้วนักกีฬาที่ต้อง perform ใน super intense like match แน่นอนว่ามันก็จะ that would lower their performance, right? But it's their choice to wear it or not. So there's no rule saying you should or should not or you must or must not wear, right? ใช่ครับ
คือก็จะมีเกร็ดแอบเล่านิดนึงก็คือผมอ่ะตอนที่ไปทำข่าวเนี่ยผมไปกับคุณแมทธิวดีนเดินทางมาด้วยนะครับอันนี้ก็แอบนินทาพี่แมทธิวนิดนึงนะฮะก็คือทุกครั้งเนี่ยก็คือเราต้องวิ่งขึ้นลงฮะวิ่งอ้อมตามมาตรการโควิดของเขาฮะว่าต้องไปตรงนู้นไปตรงนี้เพื่อจะแบบไปสัมภาษณ์หรือไปเจอนักกีฬาทุกครั้งที่วิ่งขึ้นบันไดกลับมาที่นั่งเราจะมองหน้ากันแล้วก็บอกว่าถ้าต้องใส่หน้ากากวิ่งอย่างนี้ทุกวันก็คงไม่รอดนะ ถ้าไม่ตายเพราะโควิดก็จะตายเพราะหายใจไม่ทันนะครับ หายใจไม่ทัน ใช่ค่ะ Also you well the press you have to like you cannot just roam around you have to go to the specific route that they plotted for you right Yep. So basically, I think one of the British media they explain it very clearly. Is that this kind of game they have 3 bubbles in the game itself. The inner bubble will be the Olympic athlete in the village. So that's like the tight seal bubble that they will be inside. And then the outer layers will be us, press, media, and all the officials. And the outside layers will be the Tokyo people. So basically, we are in like in between Tokyo people and the athlete. So that's like the clearest picture that I see people portray for this game. Right. So basically, we could not go out of our bubble for like 14 days since we got here. So basically, usually at the Olympics, like after work, you will be able to go party. Everybody talk about 2016, like the biggest party in the world that happened, and right now we just like go home by 8, stay at night, don't go anywhere. That's so sad. Is there a curfew? It's not a curfew. It's basically like a state of emergency in Tokyo. So basically, every store will be closed. But some restaurant will be open, and then they will only allow like a takeaway only. And it's crazy to see like the biggest nightlife place in the world in Tokyo basically shut down after 8. So it's a very quiet place. Wow. In Tokyo, especially for the Olympics, for everybody. Yeah, exactly. And they have been waiting for this for so long. Yep. For so many years. Yeah. แล้วทุกครั้งที่แบบดูถ่ายทอดที่มันจะมีตัวหนังสือขึ้นมาว่าโตเกียวโอลิมปิก2020เนี่ย it's 2020 it's not 2021 it's 2020 so it's like oh man this is like it's been going on too long. There's been a lot of that at the game too. People were saying like, we are living in the past. We never move on. We're stuck in 2020. We never get anywhere. Even though it's like almost 2022 already. Exactly. All right. คนต่อไปครับน้องจีครับ Right. ตะกี้เราพูดถึงเรื่องญี่ปุ่นนะคะนำเสนอแบบฮอตโอลิมเปียนกันอยู่นะว่านักกีฬาคนไหนที่เรารู้สึกว่าฮอตบ้างอันนี้ according to น้องจีนะเพราะว่า she was the one who curated this list. Okay, so we were talking about Japan, right? And the next on our list is, of course, Yuki Ishikawa. Wow. Or amazing, like, I love him too. He's such a good captain. He's so good. He's very good. ใช่ใช่ แล้วเขาก็ เก่งมาก เรียกว่าเขามีแบบคุณูปการต่อคนติดตามกีฬาด้วยนะมันทำให้นักกีฬาไทยติดตามดูวอลเลย์บอลเยอะมากนะครับตาม according to my understanding I think that was the something that happened ก็เหมือนเขาเป็นแบบ is he the captain of the team he's the captain of the national volleyball team and he's also playing for the Italian volleyball league ก็จะแบบเห็นวิดีโอที่คนตัดมานะคะที่แบบเขาเข้าใจภาษาอิตาเลียนทีมอิตาเลียนก็เลยต้องกระซิบกันนิดหน่อยแบบพูดอย่างเงี้ยใช่เพราะเขาเคยเล่นในลีกอิตาเลียนมาเนาะใช่แล้วค่ะว้าวโอเคแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงวอลเลย์บอลญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่แค่คนเดียวเนาะต้องบอกว่าเป็นแท็ก3เลยครับที่เขาบอกเป็นที่ฮือฮากันอยู่ตอนนี้มีใครอีกบ้างครับมีอีก2คนนี้ค่ะพี่บิ๊กรู้สึกว่าทุกคนจะต้องกรี๊ดมากๆเลย Yeah of course คือใช่ He's the new rising star Run Takahashi right He's only 19 my god He's only 19 A lot of young athletes in the Olympics this time They're dominating too at this game the young athletes He's very good and also of course Yuji Nishida เป็นคนที่แบบเคยเห็นเขาเล่นเหมือนกันแบบดุมากแบบเล่นได้ดุเดือดมากค่ะเคยเห็นแบบ
แต่จริงๆตอนนี้เราก็แบบถ้าเกิดคนที่แบบเล่น TikTok เยอะนะครับตอนนี้จะเห็น3คนนี้ตลอดเวลาแล้วก็แบบเพิ่งรู้ว่าอ๋อโอเคตัวจริงเขาก็มีความมุ้งมิ้งอยู่เนาะยูสินี่ชิดาอะไรเงี้ยแต่ตอนเล่นคือดุมากอ่ะดุแบบโอ้ยคน โหด คน มา รับ ก ลูกตกเขามือไม่หักได้ยังไงอะไรเงี้ยเนี่ย ใช่ใช่ใช่ เก่งมากๆดูสาม แล้ว คน เหมือน นี้ ไฮคิวนิดนึงเลยค่ะ ที่เป็นแอนิ มี เมะ ความไฮคิวมากๆจริง มากๆสุดๆเลยค่ะ ๆมากันที่ แบบชอบ next hot star นะคะ ครับ ว้า อ่าว คนนี้นี่เองคนนี้เป็นคนหนึ่งที่แบบเห็นคลิปผ่าน TikTok เราต้องหยุดทุกครั้งเลยค่ะ อืม เป็นคนแบบสวยแบบ stunning มาก จริงๆครับ อืม ๆ ใช่ เวลาผมเจอนักข่าวจากประเทศนี้ผมก็จะเข้าไปทักด้วยชื่อน้องคนนี้แหละครับ แล้วก็บอก very good Valentina She's นะ a star ฮะ yeah archery นะครับก็คือกีฬายิงธนูนั่นเองนะครับ Valentina Costa Jurado โอเค ใช่ค่ะ มีใครอีกครับ ในหมวด archery ก็มีอีกคนหนึ่งที่ไม่ อ๋อ พูดไม่ได้ค่ะตอนนี้ ครับ ก็คือ ทำไมครับ ได้ คน แบบ นี้คนนี้คือยังไงน้องจี คนนี้ก็คือได้ third gold medalist ในการแข่งขันครั้งนี้ ชนะมา3 รอบแล้วค่ะพี่บิ๊ก ว้าว ใช่เก่งมากเก่งมาก เก่งมากจริงๆ อืม จริงๆกีฬาธนูไทยเป็นยังไงนะนิกเหมือนกับเราก็จริงๆเราก็มีคนเก่งๆเนาะ ก็มีครับแต่ว่าครั้งนี้ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้มีคนไหนควอลิฟายไปจริงๆเรามีนักกีฬาที่มีความสามารถเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับเกมหรือเอเชียนเกมก็ผ่านมาแข่งขันหลายครั้งมากๆแล้วแต่ว่าครั้งนี้อาจจะเป็นแกปนิดนึงที่รุ่นต่อไปอาจยังขึ้นมาไม่ถึงรุ่นก่อนหน้านี้ก็โรยลาไปก่อนแต่ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยก็มีโอกาสครับที่หลายๆคนจะขึ้นมาผมก็ติดตามหลายๆคนอยู่เหมือนกันที่ตอนนี้กำลังเหมือนกับฝึกซ้อมเพื่อจะไปสู่การแข่งขันโอลิมปิกครั้งแรกในอาชีพครับเพราะว่าหลายๆคนก่อนหน้านี้ที่เคยประสบความสำเร็จก็เริ่มเหมือนกับเลยช่วงเวลาไปบ้างละการบอกว่าให้มีบอกว่าคลื่นลูกหลังที่ตามคลื่นลูกหน้ามาอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันกับการปลุกปั้นนักกีฬาของเราให้ไปถึงเวทีระดับโลกเนาะ ใช่ครับ ครับแล้วจริงๆสายแบบกีฬาสายแม่นยำเนี่ยบ้านเราก็เก่งไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นยิงปืนหรือว่าแบบ archery อะไรอย่างเงี้ยเนาะครับใช่ครับ โอเค กีฬาใช้สมาธิแล้วก็โอเคครับ แต่ว่า Was that มีนัก it กีฬา น้องจี มีอีก1 คนมี โอเค 1 ถึง 2 คนค่ะ2 คน โอเค เมื่อกี้เรา let's พูด see ถึงนักกีฬาไทย เราต้องไม่พูดถึงคนนี้ค่ะเราต้องพูดถึงคนนี้ค่ะ yes ใช่ใช่ did you see the race did you see the event Nick This is one of the challenging days that I was working here at Tokyo because you know what happened yeah May Ratchanok was playing and you know the stadium is very far from each other like Kirin is playing at the Olympic Stadium and May Ratchanok is playing like Forest Park really far away and we have to like you know her event supposed to start at 17:30 5:30 p.m. but it was late for like an hour and Kirin event was due to start like I think about 8 p.m. so her event was delayed and then we have to decide like what's gonna happen we cannot be here and then you know miss out Kirin right what happened was we decided to split the team I stay at the May Ratchanok event to live after her competition and then I went to Kirin right and he went with Matthew Dean so Matthew Dean was doing the interview for me so it was sort of like this thing happened all the time you know we usually came here with like a few people working at the biggest stage in the world so you always gotta help out with each other to get to you know to be able to solve this situation on hand that's so nice at that day we finally get both I get to live interview May Ratchanok after her games unfortunately she lost to Tai Su Ying but that was one of the best games that I ever saw her play and you know we get the footage of Kirin running first time in the Olympic as well so it was a wonderful day for me จริงๆ The Standard ส่งไปแค่2 คนเองเนาะคือนิกกับอาร์มซึ่งเป็นช่างภาพนั่นไหมครับใช่ครับครับก็ต้องบอกว่าอาร์มก็สุดยอดมากฮะเพราะว่าก็วิ่งจากถ่ายเมย์จบเกมที่2นะฮะเหลืออีกเกมเดียวแล้วก็นู่นขับขึ้นแท็กซี่ตรงไปหาคิรินที่สนามโอลิมปิกเลยก็
เป็นงานฉุกละหุกแบบนี้หลายวันแต่ก็สนุกมากครับแล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นหนึ่งในไม่กี่สื่อที่ได้สัมภาษณ์คิรินหลังจากจบในของเขาเหมือนกันก็เขาก็บอกนะครับว่าอยากในอนาคตก็คืออยากมาประเทศไทยสักครั้งหนึ่งครับยังไม่ได้มาแต่ก็อยากจะมาครับครับ and of course we have heard about the news of him and people were talking about how like placing 23rd in the event is not that impressive so what do you think about that well making it here is already history itself because he's the first and this kind of event is very challenging and you need a lot of support especially in sports science and mentality to be able to dominate in this game and you need that support constantly the country that are more successful they have like their own big village that are filled with sports scientists that are helping these athletes becoming more than just becoming more than themselves yesterday so become better and better and better so for us to have a Thai representative in this kind of event is already like he's a pioneer in terms of getting there so you have to appreciate that a lot that somebody already paved the way for us now it's up to us to be better and better at this game in the future exactly just look at the time it's like under 30 minutes like who can run that fast no one I know that's already impressive super impressive yeah so cool ใช่ค่ะใช่ตะกี้แบบที่นี่พูดถึงเรื่อง mental health เนอะใช่รู้สึกว่าเป็นอะไรที่นักกีฬาทุกคนควรมีแบบมันต้องเทรนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ biggest concern at this Tokyo game as well mental health okay เราก็เลยจะมาจบที่คนนี้ค่ะว้าวกำลังเป็นข่าวอยู่ she's a hot star everybody knows her and everybody loves her yeah actually she's not the archery athlete she's not Colombian so sorry for the wrong informationลืมเปลี่ยนนิดนึงนะครับโอเคอย่างนี้ก็เป็นนักกีฬายิมนาสติกนะทุกคนรู้อยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นข่าวเยอะเลยทีเดียว and she's made a comeback after like quitting the team before right so I was there at the game as well and I was deciding should I go or not but after all the news that came out and like Olympic the International Olympic Committee itself they have like a big session in the media center talking about only mental health of the athlete so we just like okay this is something we got to go witness and we got to go see so we actually go to the gymnastic center and then we saw her perform and the event is somewhat magnificent why it's not only because she won a bronze medal that she says is the most important thing in her life right now it's actually the support that she get from the ringside because everybody was there to support her mentally to be there to clap every time she do something to stay silent when she do her thing on that balance beam and everybody was clapping everybody was cheering everybody was supporting her so you can feel those kind of energy in the stadium that I never felt before like they wasn't expecting her to win gold medals they just applauding her for being here and come back to compete again so that's what something like it was one of the beautiful moments of the Olympics in this game I think it's never been clearer that Olympics is not only about like physical and competition but it's also about like the mental state and the mental health also it's never been clearer and actually well I know it's tough on the athletes and it's tough on like Simone Biles but it's a great thing that this also happened ดีนะครับก็เลยทำให้ทุกคนได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของแบบนักกีฬาก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวของNaomi Osaka is that her name the tennis player it's kind of the same thing it's not like okay you're the athlete you're a professional you're supposed to do this and that and you cannot mess up you have to do whatever you're told to do as a professional but well we also forgot that they're also human beings right True
So these Okay. these two players, especially with Michael Phelps before that he came out and say about the mental health issue, they actually redefining the word winning and redefining the word of success. Like if you say like you have to grind the players, you have to grind the athlete to like to the best of their abilities without concerning for their well-beings. Is Yeah. that like mentality of winning at all costs? It's not gonna be there anymore after these players come out and say, okay, I can speak up for myself and I can say enough is enough, and I can say I can do this for myself, but not for the expectation of the world. So Right. this is a very powerful message that happened at this game, especially Mm. Naomi Osaka already said herself that she have a mental problem at this game too, and Yeah. with Simone Biles finishing with the bronze medal and say everything she did today was for herself. อืมอ้าวดีครับดีมากเลยชอบมากเลยโอเค all right so that would conclude our list of the hot Olympians จริงๆเนี่ยเราเชื่อว่าจะต้องมีอีกหลายคนที่เรามันไม่มีเวลาพอที่จะพูดถึงนะงั้นเอาเป็นว่าถามนิกดีกว่าสำหรับนิกเองประทับใจกับนักกีฬาคนไหนเป็นพิเศษที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์ของเราในค่ำคืนนี้นี่ครับ Maybe ก็ต้องบอกก่อนนะ one or ว่า two ถ้าสำหรับนักกีฬาไทยก็ต้องให้น้องเทนนิสแหละครับคือความรู้สึกที่บอกนะฮะว่าซิโมนไบล์พูดถึงนะครับว่า weight of the world on her shoulder เนี่ยน้องเทนนิสวันนั้นที่แข่งวันแรกหรือตั้งแต่แถลงข่าวก่อนที่จะไปนะครับผมรู้สึกได้เลยว่า weight of nation มันกดอยู่ที่บนบ่าของนักกีฬาคนเนี้ยที่คาดหวังว่าต้องเหรียญทองต้องเหรียญทองต้องเหรียญทองต้องได้ฟอร์มดีมากฟอร์มดีอายุได้อยู่เก่งเบอร์หนึ่งของโลกI felt all that pressure, and I wasn't media. I wasn't her. So she actually handled that very well at the game. Each time, Taekwondo, they compete one day and then they finish like 16 round, 8 rounds, semifinals and finals. I look at her at each time she compete and then she finished. She got this look that like she's smiling at the camera and then she say the job is not done. The job is not finished. I know that. Each time she would look at the camera and she would send that kind of message. So she was like, okay, hold on, don't celebrate yet. No, it's not done, guys. Come on. And then she ended up winning the goal. So that was like number one in my heart at this game will be her. But for the foreign athlete that I actually see myself, Simone Biles will be one of the players as well. But the other player that I would like to talk to is actually Sky Brown. The little skateboarder, 13-year-old from Great Britain. She actually, she was the light of the light in the sky, the light at the end of the tunnel. She was like the brightest light at the game because she was smiling, she was cheering, she was hugging everybody. She even hugged the player that does better than her in the game. So she was supporting everybody. And when I look into her story, I actually found out that she went to like a traumatized accident last year that almost crippled her because she went up to the vert ramp and then she get a dead end, and she falls straight on her neck, and then she got really bad injuries, and then she come back at this game just enjoying herself and enjoying all the environment that she having at the first skateboard ever in the Olympics. So she will be one of the brightest light in this game for me. I really enjoy watching her through the cameras, seeing her receiving medals and then hugging the winner as well. So yeah, that would be number one for me in this game that I actually saw herself. Yeah. I really like it that the way that we can also enjoy the human part of the athletes besides the competition. Of course, the competition is fun and sport is fun to watch, but also the people in the sport, they're human like us, and we can also relate to them so much. And that's why watching sports speaks a lot to humanity, I guess. Yeah. โอเคครับอยากจะถามนิดนึงไหนนิกก็ไปถึงที่นั่นแล้ว so how many times have you been to Japan or specifically Tokyo before? I think I've only been here 3 times in Japan and 2 times in Tokyo. Yeah. So how is Tokyo today? Because I'm asking this for everybody because we all miss Japan. We all miss going abroad. And
I think a lot of people, especially when they watch Olympics, they kind of like go there, be there, like spiritually, and we Yeah. all want to be there, even though I think Mhm. it's not the same as we have experienced. But how is Tokyo today, and how is it different from Tokyo as you remember the last time you were there? So, firstly, I would like to say it's a privilege to be here. So we have to be very careful with the opportunity that we have. To be careful with, like, all the protection and all the jobs that we do. And secondly, if we're talking about that difference that we feel, it's Oh, supposed to be a big party for the Olympics, but it's been quiet. Everything after 8 p.m. everything closed. The town just went silence. And like today I went into the town because I received, like, a free pass. After 14 days you'll get to go out. And I saw all the big media just like, oh, you guys out too. Oh yeah, I saw you yesterday at the media. Oh yeah, you guys come on too. It was like everybody celebrating finally to get to see Tokyo for the first time in like yeah. 2 weeks. And it's still, unfortunately, it's still quiet. Like I went to a temple today, Asakusa. I went to Ueno at the market. I went to Shibuya. Uh, It's only like We all Japanese miss people the there. place. One of the sad yeah. one of the sad thing is actually when I look at, like, big place, big tourism place, big touristy place, I saw a lot of closing sign, and there's a lot of Uh, for rent. Like the area that will usually be packed, oh, like man. shops and the golden area that people like have to pay to be Mm. there. Right now, there's Yeah, a all lot the of foreign attractions. sign and closing sign. Unfortunately, I feel like everything that they have here was supposed to be expanding to receive a lot of tourists, and then the tourists Mm. didn't came, so everything just like Yeah. sort of closed. So it's a Mm. very sad thing to see that a lot of shop have to Yeah. close, and the Mm. economy is taking a very hard hit because they invest a lot for this game, and then Yeah. Mm. in return they only get, like, a broadcast television games. So that's very sad Right. stories for Tokyo. But being here, I'm feeling happy to be in Tokyo because everybody love this place. But it's not the same anymore. It's not the same that we used to. The people is the same though. Mm. I gotta say this. They're still the Yeah. nicest people on earth to be in Tokyo. They always Mm. care about how they make you feel. They always care about your feelings, and that hasn't changed. That's still the same. Mm. So hospitality is still top notch. Still the same. Yeah. Okay. So how nervous are you? I mean, about the pandemic thing, and how strict are they regarding the COVID-19 protection and precaution? So for everybody that coming to the Olympics, athlete is like, you have to train hard, you have to compete to get the qualification to get here. But for us media, we all knew too that this could be our last game as well. We never Mm. know what's going to happen in the future. So we have to always have a precaution. We have to have concern, like the athlete, that you have to always protect yourself. You have to always, like, because we gotta get tests like daily at first. We have to, like, spit into the tube that they will take, and then they will, like, if you get positive, they will call you. So we Yeah. were like looking for the phone number, like if a strange number called, we were like, oh no, is something bad happened? So Yeah. we always Uh-huh. writing those line of, like, scared of getting tested positive, because if you get Mm-hmm. test positive, it's over. You get like a Right. quarantine for 14 days, and if you don't get like negative twice, you're basically done because the game itself is only 16 days. If you get here Right. and then you get tested positive, you get quarantine 14 days. So basically your Mm-hmm. game is over. Your everything you hope for, everything you hope to do, every goal that you have for the Olympics, like the athlete itself, is basically over. So at the beginning, it's all those feelings, like we have to be very caution. We have to follow all the restriction because they have this thing that they always tell us that if you're a bad boy, we'll take away your accreditation.
So we were like, okay, we'll be cool. We'll be a good boy. We'll go to sleep at 4. We'll come back to room at 8. We'll be a good boy. We don't do anything bad. Yeah. Yeah, it's a big Yeah. price to pay to be there at this time of the pandemic, right? Yeah. Yeah. Okay. And I want to ask you because we have seen the protest news before that a lot of people are not happy that the Olympic this time is not canceled. And I've heard that a lot of like the majority of the country of the Japanese are rooting for this to be canceled in the first place. And well, obviously it hasn't been, right? And so people are, how are the people feeling right now? The Japanese. The mood of the Japanese people at the beginnings, there are obviously a lot of the feelings that they are not agreeing with this game, because I was filming in Family Mart doing a content, Thai people miss Family Mart, me too, and then there were like a little Japanese woman. She was walking past and then she saw me doing this thing. She know that I'm one of the athlete officials, and then she walked past and then she do this. I was like, whoa, why? What am I doing wrong? I'm allowed to be here. And then she's still filming. So this is what I do. I just like, okay, I'll film you too. And then she just walk away. So yeah, I get that feelings that they are not really agreeing with the game, because the country is taking a toll on COVID, because right. before Tokyo Media Center sent me a news that the numbers of Tokyo infection actually rising during the game. Before it was 1,000, before it was 4,000, and recently there was 5,000 only in Tokyo of the people tested positive. So people were feeling like, aren't you supposed to be pouring all your monies and all your power, all your equipments for the healthcare of the people, instead of holding this game? But the feeling, I gotta say, it has a little bit changed, because Japan has been very successful at this game. They has won more than 22 gold medals. That's like the most in the history. So the feelings of the people that are supporting the game and the feeling of people that are not, they're actually feeling united by emotion, that a lot of Japanese are actually dominating at this game. So it's sort of like the message of the game itself, united by emotions. You feel the joy, you feel the pride of your country winning the gold medals, dominating that sport that you never won before, especially like skateboard. Out of 4 events, Japanese took 3 gold medals. So that's insane. So that the feeling has shifted a little bit, but I still feel the feelings of the people. They're still against the game a lot, and so all we can do is basically follow all the precaution and protocols to be sure that we not offended them for being here. And I think the message at the opening ceremony actually said clearly that they appreciate Japanese for holding this game, because if they're not doing it, it's going to be another while for us to be able to have this kind of game, because they has been very successful as holding a safe and secure game with a lot of inspiration, a lot of stories that helping the world feel a little bit better, that they actually the light at the end of the tunnel for this pandemics that has been felt across the globe. So bringing us to the last question, and actually is the article that I've just read. Actually, it's from our very own The Standard Wealth. บทความนี้บอกว่าคุ้มแล้ว Tokyo 2020 โอลิมปิกที่ไม่ทำเงิน แต่เพิ่มอิทธิพลซอฟต์พาวเวอร์ให้ญี่ปุ่นกระหึ่มโลก So I would like to ask what your take is for this matter, Nick. Well, I feel like Japanese people gotta to say to the world again, like to make the world fall in love with them again, because this game, the feelings of the people were put at the top of priority for everybody.
for us, as a Thai media, we are like, if you talk at the Olympics, we are small nations. We are not like one of the biggest nation that will get like a 20-30 gold medals. And they still have a lot of care for us. I was walking, my door was locked before, and then I went down to get the key card. And then I saw a sign that actually said that we apologize for, we stay with Ukraine, England, and Thai media. They say like, we apologize for you guys that have to, we're not having any sort of not really good hospitalities at this game. But please come back again. We will do it better next time. So I feel a lot of that feelings at the games that they actually try their best to make us fall in love with them again, with all the hospitality, with all the, ภาษาไทยก็คือใส่ใจทุกรายละเอียด attention to all the details that make us feel warm, make us feel welcome. There was a sign there as well in front of the elevators. When the day that we won the gold medals, they actually put a stickers and then say in Japanese like, congratulations to Thailand, today you guys win gold medal taekwondo. And then they actually draw a taekwondo uniform on the sign. It was really that's so cute. ญี่ปุ่นมากๆอ่ะญี่ปุ่นแบบ Japan being Japan. Japan. And so like you say, it's a soft power projection that people that are coming here, people that are doing this game, they're actually carrying this feeling with them that they are being welcome and they are being hospitality of the Japanese people are welcoming them. So they actually feel like falling in love with Japanese all over again. So that will be like benefiting them for the long time because in Japan there has been like the lost decade in terms of economy. There hasn't been number 2 in the world for a long time, and they're faced with a lot of problems in terms of aging societies and won't be able to compete in terms of การพัฒนาด้านเทคโนโลยีก็เป็นรองคนอื่น so they are hoping at this game that people will be impressed with the level of technology and level of hospitality that they have for this game, and to bring Tokyo into the future once again like they did in 1964, which is one of the most successful game ever in the Olympics. Life magazine say it's the best Olympic ever to ever happen, and many people say that it's the greatest year in Japan because that time they had the first Shinkansen like weeks before the games. So they will hope to homage that game at this tournament. Even though they don't have the fans, even though they don't have the tourists coming here, they try their best to impress every single person that are coming here. So for soft power, I believe it's a win for them. They did their best in terms of all the precaution that they have. They truly did their best for this game. ประทับใจเนาะเราทุกคนก็คงเห็นนะอย่างที่นิกพูดเลยว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆเป็นข่าวดีๆไม่กี่ข่าวในโลกยุคนี้ที่ทุกคนเผชิญหน้ากับหายนะที่ universal มากๆทุกคนเจอเรื่องนี้เหมือนกันหมดแต่ว่าญี่ปุ่นก็นำข่าวดีๆที่ทำให้คนยิ้มได้บ้างมานำเสนอในช่วงนี้คือไม่น่าจะมีใครที่สามารถจะทำสิ่งนี้ได้อย่างที่ญี่ปุ่นสามารถทำได้ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะครับขอบคุณที่มากๆที่วันนี้มาพูดคุยกันแล้วก็วันอาทิตย์นี้นะครับคงเป็นวันสุดท้ายที่นิกจะได้ทำหน้าที่อยู่ที่นู่นในฐานะของตัวแทนนักข่าวจาก The Standard นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ทุกคนติดตามได้สำหรับข่าว The Standard ทั้งหมดที่เป็นข่าวกีฬามาจากผู้ชายคนนี้ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ต้องให้เครดิตกับทั้งภาคก็คือคุณอาร์มด้วยนะครับอาร์มนี่ก็สุดยอดมากๆสายลุยแล้วก็ลุยมากเต็มที่กับทุกภาพที่นำมาฝากแฟนๆชาวไทยมากๆจริงๆนะครับแล้วก็มีทีมที่ไทยด้วยนะครับทำคอนเทนต์ได้กันอย่างดุเดือดมากดุเดือดกว่าที่นี่ครับยิ่งใหญ่กว่าที่นี่ที่นี่นี่คือวิ่งได้วันละ 2-3 กีฬาแต่ที่นู่นนี่โหจัดหนักกันมากครับต้องขอบคุณไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทางทีมข่าวด้วย The Standard Pop นะครับก็มีแบบว่าข่าวที่นำเสนออยู่เรื่อยๆแล้วก็ทาง The Standard Podcast เองก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาให้อัปเดตกันในช่วงนี้นะครับวันนี้ขอบคุณนิกมากตอนนี้ก็คงจะดึกมากๆแล้วแหละตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วมั้งใช่ไหมอุ้ยเที่ยงคืนแล้วเหรอครับโอ้ Yeah, is it like midnight over there? Yes, it's already night here. But, yeah, I guess we all have to let you go. We really appreciate you being here tonight with us, and thank you for all the great work that you've been doing for us. Yeah, thank you for having me, and thank you for your support. Of course.
All ขอบ right. คุณมาก So I'll see you in Thailand pretty soon, right? Yeah, hope to see you guys and stay safe and Bye then bye. looking forward to see you guys. Bye bye. สวัสดี ขอบ ค คุณ รับ ครับ Thank you so much. Have a great night. All right, that was pretty oh, That is so fun. All right, so yeah. let's move on to the last thing that we're going to be doing tonight. So it's a fun little personality test, right, น้องจี ใช่แล้วค่ะ So รู้สึกว่าอันนี้ in keeping with the theme of tonight, which is the Olympic, which sport are you made for? Take our 60-second test. So we'll put up the link, right? Somewhere I think the link is in the description, so everybody can just click the link and do it together with us. Or maybe you can put the link once again in the comment section, so people can just click, right? โอเค มาดูกันครับว่าแบบทดสอบนี้จะสามารถเปิดเผยบุคลิกภาพของคุณในแง่ของต่อให้คุณไม่ได้เป็นนักกีฬาหรือไม่ได้สนใจกีฬานะครับเราเชื่อว่ามันจะเปิดเผยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณในที่นี้ครับ Okay, so let's go through everything one by one. So I think there's like 12 12 ข้อเองมั้งใช่ไหม 12 questions, ใช่ค่ะ right? เป็นสั้นๆค่ะรู้สึกว่าทุกคนน่าจะทำตามกันได้เลย Okay, starting with number 1. How tall or short are you? เขาจะมีแบบเรทให้ว่าแบบ 1 very short, 3 I'm short, 4 I'm short. So you can just like click through. Yeah, go with the slider and pick. Okay, I'm gonna choose like 8 because I'm pretty tall. Okay, all right. Number 2. Short. Okay. Number 2. It's about pain tolerance. Do you scream when you stub a toe? Pain tolerance แปลว่าอะไรครับน้องจี เขาเรียกว่าอะไรอะระดับความเราทนความเจ็บได้มากแค่ไหน endurance ก็คือทนนะครับทนต่ออะไรสักอย่าง pain tolerance ก็คือเราสามารถจะdid you say okay pain tolerance ก็คือการทนต่อความเจ็บปวด do you scream when you stub a toe คืออย่างสมมติ stub a toe ก็แปลว่าเราไปถูกเหยียบเท้าหรือว่าเราไปบอกว่าเอาเท้าเราเนี่ยไปเตะโดนขาโต๊ะหรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นเนี่ยเราแหกปากออกมาด้วยความเจ็บปวดมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าสมมติเกิดข้อ1เลยเนี่ยก็จะเป็น I scream a lot ก็คือกรี๊ดประจำนะครับ3คือ I yelp a bit what does it mean to yelp yelp คือแบบร้องแบบโอ๊ยอ่ะแบบโอ๊ยนิดนึงขึ้นมามีเสียงส่งเสียงออกมาค่ะใช่ well when I see the word yelp I usually think about like puppies or like small dogs yeah like yeah like when you accidentally like step them ใช่แล้วก็ถ้าเกิดเลื่อนไปที่ข้อ 5ก็เป็น somewhere in the middle แล้วก็ I can put up with a lot นะครับ number 7ก็จะเป็นแบบปกติก็ทนได้นะจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยร้องขนาดนั้นหรือว่า I really like the number 9 I laugh in the face of pain so pain can do nothing to you ใช่ค่ะคือไม่เจ็บเลยทนได้เยอะมากโอเคลองเลือกดูนะครับ number 3 ข้อ 3 ครับน้องจี Are you most like a rhino or a kitten ความถึกทนมั้งใช่ไหมความถึกของเราใช่เขาหมายถึง power มีแรงเยอะขนาดไหนโอเค power โอเค power โอ้โหคือแรงแรดหรือว่าแรงลูกแมวนะครับโอเคเลือกเลยนะฮะถ้าสมมติเกิดมาทาง5 6 7 8 9นี่ก็มาทางแรกหน่อยนะแล้วก็ถ้าเกิดต่ำกว่า4ลงไปนี่ก็คือมีความบอกว่าปวกเปียกนิดนึงไม่ค่อยมีแรงนะครับโอเคlet's move on to number 4 number 4 if you were a curry how spicy would you be ถ้าทุกคนเผ็ดเหรอถามความเผ็ดเหรอเขาหา aggressiveness ค่ะว่าอยู่เป็นคน aggressive ขนาดไหนเวลาเล่นกีฬา aggressive เวลาเล่นกีฬานี่มันยังไงคะพี่วิกเดี๋ยวนะจริงๆในที่นี้เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงว่า I think they're talking about in real life how aggressive are you yeah so you don't have to think about you playing sport you can just think of you in life in real life how aggressive if you're being aggressive it's like you don't just sit and wait for things to happen to you you just go and grab whatever you want you go for it yeah you go for it yeah that's being aggressive
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องดูว่าคุณเป็นคน passive หรือ aggressive เขาก็เลยถามว่า if you were a curry how spicy would you be ถ้าคุณ ถ้าเป็นแกงกะหรี่ ถ้าเป็นแกงเผ็ดเนี่ยนะ คุณคิดว่าคุณจะเป็นแกงเผ็ดที่เผ็ดแค่ไหนพริกกี่เม็ดใช่ค่ะไปน้องจีเลือกกี่เม็ดครับเอาสัก8แล้วกันค่ะ Really that's pretty spicy hot Yeah I think I'm somewhere in the middle mildly You know what maybe 6 yeah it's not too bad not bad Okay number 5 body awareness คำถามคือ two left feet or perfect poise perfect poise คือโพสท่าเป๊ะใช่ไหมแบบ balance ดีมี body ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาว่า two left feet เนี่ยน่าสนใจนะมันเหมือนกับคนที่มีคิดออกไหมมีเท้าซ้าย2เท้าอ่ะก็จะเดินแบบตุปัดตุเป๋มีความตุปัดตุเป๋มีความไม่สามารถทรงตัวได้ไม่มีความแบบสง่างามวางท่าก็จะแบบเหมือนคนที่แบบมีเท้าซ้าย2เท้าเพราะฉะนั้นลองนึกภาพแล้วเขาจะเดินปกติไหมใช่ไหมเขาก็จะไม่มีท่วงท่าไม่มีความบาลานซ์ไม่มีความสง่าตรงนั้นเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนประเภทไหนครับเป็นแบบเป๊ะปังวางท่าประหนึ่งเป็นนางแบบนายแบบบนรันเวย์หรือประมาณว่าตุปัดตุเป๋ลองเลือกดูนะครับ number 6 communication Are you the silent type or chatterbox silent type ก็คือbut so the opposite would be the chatterbox yeah it means you talk a lot right you never stop talking you never stop talking โอเคลองเลือกดูนะฮะผมเลือก number 4 I choose my words carefully that sounds good yeah I want to be that person okay number 7 coordination do you catch more balls than you drop coordination ก็คือการแบบทำงานประสานกันนะครับเขาจะมีคำว่าบอกว่า eye hands coordination ก็คือเช่นตัวอย่างง่ายๆอย่างที่เขายกตัวอย่างสมมติมีคนโยนของให้คุณสามารถมองและจับปึ๊บได้เลยหรือเปล่าใช่เขาเลยถามว่าเวลามีคนแบบเล่นแบบ play catch กันเล่นขว้างบอลหรือว่าลองนึกถึงตอนที่มีคนโยนอะไรให้ส่วนใหญ่เราจับได้หรือเราทำตกcoordination ของเรานั่นคือทักษะระหว่างตากับมือประมาณนั้นนะครับแล้วแต่เลยครับว่าจะเลือกไปตรงไหนน้องจีเลือกอะไรครับ Not much gets past me ค่ะเขาme too pretty good at catching okay number 8 focus เกี่ยวกับเรื่องสมาธิแล้วเนอะคำถามคือ Are you a scatterbrain or can you focus like laser beam focus like laser beam นี่ก็คือเหมือนกับเป็นแสงเลเซอร์ครับเพราะฉะนั้นพุ่งอะไรไปก็คือโฟกัสจุดนั้นจุดเดียวเลยนะครับ scatter brain คำนี้คืออะไรฮะ scatter คืออะไรที่มันแบบอยู่หลายๆที่อะค่ะกระจัดกระจายเนาะใช่มันกระจัดกระจายไปหมดไม่โฟกัสเลยใช่ scatter brain ก็คือคนที่แบบไม่มีสมาธิทางนู้นทีทางนี้ทีความคิดกระจัดกระจายไปหมดคุณเป็นแบบไหนคุณโฟกัสเก่งแค่ไหนนะครับโอเคI like number 9 is pretty good focus is my middle name อะไรก็ตามถ้าเกิดเขาใช้คำว่าจุด is my middle name เนี่ยแปลว่าคุณเก่งเรื่องนั้นมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่า focus is my middle name น้องจีขอดูข้อ 9ให้หน่อยครับเลื่อนไปที่สเกล 9 สิ focus is my middle name ก็คือโฟกัสเนี่ยเป็นเรื่องถนัดของฉันเลยเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าเป็นคนที่มีสมาธิดีมากๆนะครับข้อ 8 I like to finish the job at hand job at hand ก็คือมีงานที่ต้องทำก็จะทำนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเป็นคนที่มีสมาธิพอสมควรสามารถจัดการงานที่ต้องทำให้เสร็จได้นะครับโอเค that's what I'm going for number 8 I'm going for 7 okay which is what number 7 which is the same as number like okay all right so just number 9 is very interesting
body fat Hey, can you actually ask that? Are you a thin and crispy pizza or a stuffed crust with extra cheese? อืม Hmm. So ดูข้อ they're สิง talking จะดู about overweight เลย yeah your body type how Mhm. thin and crispy are you thin and crispy Yeah. ก็คือบางกรอบนะครับ crispy คือกรอบ ใช่ thin and crispy pizza or stuffed crust หนา stuffed นุ่มหนา crust นุ่ม ก็ก็คือขอบชีสอะ ใช่ หรืออาจจะไม่ใช่ขอบ ค่ะ ชีสคือขอบ crust คือขอบพิซซ่าใช่ไหมครับ อืม stuff ก็คือมียัดไส้ไม่ว่าจะยัดไส้ ยัด ชีส เข้าไป ยัดไส้กรอกหรืออะไรก็ตามทีนะครับเป็น ใช่ stuff crust ค่ะ แล้วก็extra cheese คือหนานุ่มแล้วแบบ fattening มี มา ชี ก ส ๆอะ อือหือ ใช่ so of course I'm gonna go for number well the truth is number 9 I'm overweight yeah I know that about myself but yeah I was hoping to get down to number 8 which is I could lose a pound or two ก็คือน้ำหนักเกินมาตรฐานไปนิดนึงนะครับนิดหนึ่งนะครับ อือหือ แต่ในกรณีนี้ผมจะเป็นต้องเลือกหมายเลข 9 ครับ คุณ ครับหมายเลข คุณผู้ชม 8 คุณ ไปเล ผู้ ย ฟัง ค่ะ ลองเลือกดูนะฮะว่าตรงไหนที่จะเหมาะกับคุณที่สุดนะฮะ อือหือ alright number 10 น้องจี It's about trust and they're asking are you a lone wolf or do you like to work with the pack อืมเราเคยพูดถึงโลนวูฟในรายการมาแล้วนะหมาป่าเดียวดายนะครับก็คือคนชอบอยู่คนเดียว so if you like to be alone you like being by yourself or you don't enjoy being in the group you can say that you're a lone wolf that sounds a lot cooler so that's a good word to Yeah. know right so are you a lone wolf or do you like to work with the pack คำว่า pack ในที่นี้แปลว่าฝูงนะครับไม่ได้หมายถึงแบบของที่แบบช้อปปี้มาส่งเราทุกวันไม่ใช่แพ็คอย่างนั้นนะ ไม่ใช่นะ แต่ คะ แพ็คในที่นี้คือฝูงสัตว์นะครับก็คือ work with the pack ก็คือชอบทำงานเป็นทีมนั่นเองนะครับ so you know what I'm gonna choose right น้องจี I think you're a lone wolf yeah well but not totally a lone wolf because I still enjoy working with you and you know our team yeah but maybe I can go I'm happy working alone or in a team yeah about a 5 yeah I'll yeah go with maybe that number too 5 we can go ใช่ either way right อือหือ number 11 endurance คำนี้แปลว่าอะไรครับคุณเจ endurance ก็คือความอึดค่ะอยู่อึดขนาดไหน what's the question The questions is are you most like a tortoise or a hare เป็นเหมือนเต่าหรือกระต่าย okay first of all tortoise is not the same as turtle อ๋อ because อ๋อไม่ใช่ turtle เต่าใช่ไม่ใช่เต่า no it's มันเต่าเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเต่าบก อ้าวเหรอ ครับเต่าบก อ๋อ so tortoise only live on land อืม they cannot go into the water but oh turtle right คือสะเทินน้ำแบบมีเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ใน land and น้ำก็ได้ water ว่ายน้ำดำน้ำได้อยู่บนบกก็ได้ เพราะฉะนั้นมันต่างกันนะถ้า tortoise คือเต่าบกอย่างเดียวนะครับ so ใช่ are you a tortoise or a hare hare ในที่นี้ก็คือกระต่ายนะครับ ใช่ คุณเป็น ค่ะ เต่าหรือกระต่ายมากกว่ากันน้องจีเป็นตัวไหนมากกว่ากัน Oh, I mean, I like sprinting, so I'm probably a hare. แบบ yeah เป็นคนที่ชอบวิ่งเร็วแล้วก็เหนื่อยเร็วเหมือนกันไม่ชอบแบบอะไรยาวๆแต่คิดไปคิดมาก็ I can do both. I like both. yeah ทีนี้เขาถามถึงเรื่องความอึดในที่นี้ endurance ก็คือคุณเหนื่อยง่ายแค่ไหน เช่น ใช่ ทำงานออกกำลังกายหรืออะไรไปแป๊บเหนื่อยแล้ว นั่นคือต้องเลือกตัวเลขต่ำๆนะครับ I get tired quite quickly หรือว่าข้อ 1 ข้อ 2 ก็จะบอก exhausted already คือแค่อ่านคำถามก็เหนื่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติเกิดกลางๆก็คือ somewhere in the middle นะแต่ถ้าสมมติเกิดเยอะหน่อยก็คือ I keep going and going อย่างข้อ 9 อย่างเงี้ยถ้าเกิดเลือกไปที่ 9 เลย keep going คือแบบไปเรื่อยเลย non stop เลยค่ะ yeah maybe slow but steady ก็คือช้าเร็วไม่สนแหละแต่ว่าไปได้เรื่อยๆนะครับคุณเป็นแบบไหนเหนื่อยง่ายพลังงานคุณ yeah so what do you want to go for like a 1 super exhausted really one I think I'm gonna go with 8 yeah That's a bit. okay Carry on for a while
yeah ข้อ12ครับคำนี้ก็น่าสนใจนะเราเคยได้ยินคำว่าแบบ agile อะไรอย่างงี้ใช่ไหมในเรื่องการทำงานในเรื่องอะไรอย่างงี้ agility เป็นศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบ fitness เยอะเนี่ยใช่ค่ะ it's about like how agility fast agility is like how fast you can like react to things or like how you can change or shift direction เป็นการ ใช่ เทสอย่างหนึ่งมันคือความคล่องแคล่วฮะคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวนั่นคือ agility so how agile are you do you move most like a cat or sloth sloth เลยเหรอ sloth นี่แบบช้ามากใช่ well I know I'm not a sloth but I'm also not very quick ข้อ7คือ quick off the mark ข้อ8 cat-like reflexes โอเคข้อ9น่าสนใจ cat-like reflexes ก็คือปฏิกิริยาแบบโต้ตอบเร็วเหมือนแมวเลยเหมือนแมวใช่เหมือนเวลามันแมวจะเร็วมากจะเร็วมากปุ๊บปั๊บมากนะครับI think I'm gonna go with somewhere in the middle yeah me too I'm not so big on agility I know that one โอเคและสุดท้ายครับ how old are you กรอกอายุของคุณลงไป โอเค and let's แล้วก็ go กด results อันนี้เป็น result ของหนูนะคะอันที่1เลยก็จะเป็น cycling wow what a cool sport เขาบอกว่าอะไรครับ as with sprinters in athletes can you read that please As with sprinters in athletics, sprint cyclists are powerful and able to effectively unleash their energy in short bursts. นี่ไงเป็นการแบบแข่งแบบเร็วๆแต่ว่าก็จบเร็วเหมือนกันค่ะ unleash the energy in short bursts นี่ก็คือเป็นการระเบิดพลังครับระเบิดพลังแบบปุ๊บช่วงเวลาระเบิดพลัง สั้นใช่สมมุติเปรียบเทียบกับการวิ่งแบบ100 เมตรกับการวิ่งมาราธอนเนี่ยเราไม่สามารถจะ burst แบบ short burst energy ได้สำหรับวิ่งมาราธอนเพราะเดี๋ยวคุณจะหมดแรงก่อนมันก็ต้องแบบวิ่งรักษาระยะไปเรื่อยแต่สมมติเกิดวิ่ง100 เมตรเนี่ยคุณต้องระเบิดพลังมากเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นแบบการสปรินต์การขี่จักรยานแบบสปรินต์นี่คือการขี่ออกความเร็วในระยะสั้นๆเนาะเพราะฉะนั้นน้องจีก็จะมีความสามารถในการระเบิดพลังแบบเต็มที่นั่นคืออันแรกนะครับอันที่สองเนี่ยคือ athletics throws ไม่ยินไป athletic throws throw คือกีฬาไอ้นี่เหรอกีฬาขว้างจักรเหรอ athletic throws จะใช่นะคะอ๋อหรือ javelin is it javelin or the like the throwing thing right the disc thing right ข้อ3ของน้องจีคือ table tennis ทำไมมันเป็นกีฬาที่แบบดูเร็วๆแล้วคล่องๆไวๆชอบกล Is that your personality you think could be yeah but is it accurate though I mean I've never played table tennis before เป็นเวลาที่ไม่ค่อยเล่นเลยแล้วก็รู้สึกว่าเวลาตีลูกเนี่ยค่ะก็คือแบบไม่เก่งไม่แม่นฉะนั้นมีคุณผู้ฟังส่งผลเข้ามาว่า I got judo มีคนได้ยูโดโอ้โหแสดงว่าต้องเด่นเรื่องพลังอย่างนี้อีกคนบอกว่า I got cycling middle distance see it's different from yours because yours is cycling sprint right แต่คนนี้ได้ middle distance endurance อาจจะแบบเยอะหน่อยไหมคะใช่เขาอาจจะไม่แบบต้องระเบิดพลังเหมือนน้องจีแต่ว่าเขาต้องแบบต้องรักษาระยะเหมือนกันเนาะอีกคนนึง I got badminton as with all racket sports excellent hand-eye coordination right โอ้โหคนเล่นแบบนี้ชัดเจนมากว่า hand-eye coordination ต้องดีมากๆนะครับใช่ค่ะแล้วก็มี cat-like agility เนี่ยโหเป็นคนคล่องตัวเก่งมากเลยใช่อีกคนบอกว่า I got shooting นักกีฬายิงปืน so cool แล้ว so I got netball what is netball นั่นสิคะอยากเซิร์ชดูเลย netball คืออะไร or are they talking about like the netball kind of sport in general เหมือนกับสมมุติแบบ
like um basketball yeah ก็ได้ or volleyball or อืตะกร้อมนับไหมไม่รู้เหมือนกัน อือหือ yeah you know what I got swimming middle distance swimming swimming ว้าวอยาก middle ไปดูพี่ distance บิ๊กเลยอ๋อ yeah เฮ้ยจะเป็นไมเคิลเฟลป์หรือเปล่าพี่บิ๊ก นั่นน่ะสิอย่าลืมว่าเทสเนี้ยมันคือ what sport are you made for อืม so it doesn't say necessarily that you need to uh, go play play that that sport sport or yeah um, it doesn't say that you have to play that sport but อือหือ your build your personality and your strength your agility is suited best suited for those kind of sport อือหือ อาจจะไม่ใช่เรื่องของร่างกาย100%ก็ได้แต่ว่าประกอบกันครับทั้งบุคลิกภาพนิสัยจุดเด่นจุดด้อยของร่างกายคุณรวมถึงแบบ อือหือ บิลของร่างกายคุณด้วยนะครับ ใช่ ว่าคุณ แล้ว ควรจะเล่นกีฬาประเภทไหนand number 3 of course I got wrestling เย้โอ้มีคนได้ wrestling เหมือนกับพี่บิ๊กเลย I also got wrestling Are you Wait, I interested got in wrestling wrestling oh พี่ my บิ๊ก god มีคนได้ boxing มีคนได้ volleyball นี่ basketball yeah ใช่ wrestling พี่บิ๊กสนใจไหมคะ wrestling no, I'll get killed in wrestling you'll be fine you'll be fine you know what but swimming is a very good sport for me because you don't have well I used to like swimming a lot because you don't have to play against other people or you don't have to compete with other people. You can just compete with yourself, right? yeah And yeah it's a very silent sport that you can spend a lot of time by yourself. Like in the pool, you don't have to talk to anybody, and you can just like swim on your swim, own just keep just keep swimming. swimming it's very คือตอนนี้จ calming ริงๆคิดถึงมากๆเลยแล้วก็เราชอบอ่าอย่างตอนนี้ก็คือวิ่งใช่ไหมครับการวิ่งเนี่ยก็คือแบบฟังเพลงฟังพอดแคสต์ไปได้เรื่อยๆ and you can do the same thing with swimming because there's a lot of earbuds that you can just use when swimming because it's like like water waterproof resistant it's waterproof yeah yeah and that would be so cool to be able to swim and listening to podcasts at the same time. Oh yeah. It's been a while since like I got to swim because like all the Right. fitness are closed and the COVID situation. Oh, Yeah. I miss like the sports. Okay. So yeah, that concludes everything that we set out to doing tonight. But before we leave, the last thing that I want to talk to you guys with is next week on the 12th of August is going to be our third anniversary. So Comedy Podcast is 3 years old. It's going to be 3 years old, going on the 4th year. So if you go to our Facebook group, which is ภาษาดีภาษาดีชีวิตดีโดย Comedy Podcast นะครับ Yeah, we have this post that I just wrote. Yeah, third anniversary. Now what's next? So on this post, we're opening the floor for all of you guys to just come and tell us what you want to see happening next on Candy Studio YouTube channel or on Comedy Podcast and other shows. Which is มีอะไรบ้างนะคำนี้จีมี We Need to Talk มี English at Work แล้วก็มีใหม่ๆอีกหลายอันนะครับเราอยากฟังความเห็นของทุกคนเลยเพราะฉะนั้นในวันพฤหัสหน้านะครับตรงกับ12 สิงหาคม we're gonna have another live session like this and we're gonna be talking to you guys and we'll tell you guys some of the plans that we have made for the 4th year of Comedy Podcast ก็อยากจะให้ทุกคนแวะเข้าไปนะครับในกลุ่มนี้แล้วก็ออกความเห็นกันหน่อยอยากฟังเลยครับว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยากเห็นอะไรบ้างที่ช่องนี้หรือว่าอยากให้เราทำอะไรให้ใช่ไหมน้องจีใช่ค่ะก็คือมันจะมีเซอร์ไพรส์มาเยอะมากๆเลยอยากให้ทุกคนมาจอยไลฟ์กันนะคะ
เราอืแบบมเรามีแพลนไว้เยอะมากเลยเนาะมีโปรเจกต์เยอะๆมากมายเลยแต่ว่าไม่บอกดีกว่าเนาะพี่บิ๊ก อาจจะแบบมีเก็บไว้แพรมๆบ้างในสัปดาห์หน้าใช่นะครับ ใช่ขอบมีสปอยคุณคุณธนบ้างชัยนะคุณธนชัยบอกว่า thank you พี่บิ๊ก and น้องจี so อือหือ much fun today แสดงว่าฟังพี่บิ๊กในรายการนี้มา3 ปีแล้วจ้าเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกันอืนะครับขอบคุณมากมนะครับแวะมานะแวะมาแล้วใช่ก็ค่ะอีกคนหนึ่งคือคุณI'm not sure คุณอ้อมกฤษ okay I've just sent the request to join this group ค่ะ thank ได้ you so ค่ะ much เดี๋ยว I'll ไปก accept ด the request yeah accept immediately อือหือคุณกิจชวานใช่ไหมครับกฤษชวานถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนะครับ can't wait me too same here I can't wait me to too take another like new big step for this อือหือ channel and we have a lot uh, in the pipeline right now อือ and หือ you'll of course see all the new stuff from our channel but also we want to hear from you guys too so please อือ stop by the Facebook group and tell us what you think tell us what you want tell us what you expect to see or participate with from our channel and do you have anything to say to our audience tonight Nangji? I mean, it's super fun today, like having Pinnick coming live with us, and learning so much more about the Olympics. Because I'm not I'm not really a big fan of the Olympics. I have to say, like ไม่ได้เคยมาดูขนาดนั้นแต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่แบบมาดูแล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับพวกนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบรู้สึกว่าสนุกมากเกี่ยวกับโอลิมปิกเนาะ อืม yeah พอคิดดูแล้วถ้าสมมติเกิดโอลิมปิกแคนเซิลไปเราคงเสียดายมากเหมือนกันเนาะใช่ใช่ใช่เราเชื่อแล้วแบบมีว่าคนทั่วโลกการต้องเสียดาใช่ยอ่ะอือือม หืออือหือ so like we said it's like one of like the few good news that we have อื these อหือ days yeah among it's these pandemic thing and a lot of bad news in Thailand and in the world at the moment so ใช่ Olympics isค่ะ like the oasis in the desert for us right yeah it's an อืม escape for every like many of the people อือหือ ใช่อือหืออีกหนึ่งความเห็นนะครับบอกว่า I really like this show I use your podcast as a learning material for students อ๋อ they really liked it oh I appreciate it so much so are you a student คุณพิกพิกาพิกาจูพิกา so cute is okay Pikachu so she is he must a be a teacher teacher right so yeah yeah she used our show as a learning material for อือ her หือ students we ใช่ really ค่ะ appreciate that thank you so much ใช่ uh-huh คุณชาลีลี please บ do อกว่า more please do more lives of course we're gonna do more lives เพราะว่าตอนนี้ทำไลฟ์เป็นแล้วนะคะเริ่มเป็นแล้วขอบใช่คุณมากๆที่คืนนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ค่ะ เราจะลองคิดดูเราไม่อยากแค่ไลฟ์เพื่อไลฟ์นะ we don't want อื to go ม live like for the life itself but ใช่ we think it could be a very interesting tool to engage you guys in whatever we're doing so it's a chance for us to talk to you guys like directly and read all the comments like this or อือ we หือ can think of a lot of ways to use the live tool อือหือ uh, to be beneficial for our audience so just please stay tuned okay แล้วถ้ามีคำแนะนำอะไรก็ตามทีก็เชิญได้เลยนะครับคุณปิกาจูบอกมาแล้วว่า I'm an English teacher yeah ก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับค่ะ ขอบคุณคุณแซค TV too I subscribe all of your YouTube channel oh thank you so much we have the standard the red logo which is all the อือหือ news we also have the standard pop สีน้ำเงินที่จะเป็นเรื่องของ pop culture ทั้งหมด we have the standard wealth ใช่ไหมน้องจี ใช่ค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน finance ต่างๆ แล้วก็มี the secret sauce เกี่ยวกับเคล็ดลับธุรกิจจากพี่เคนนักครินทร์นะคะแล้วก็มี the standard podcast ด้วยเป็นโลโก้สีสีม่วงม่วงค่ะๆใช่แล้วเราก็เป็นบอกว่าสมาชิกคนล่าสุดจากแบบ อืม The Standard Universe เลยนะก็คือ Candy Studio นะครับอย่างที่บอกถ้าสมมติเกิดอยากได้คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องพัฒนาภาษาอังกฤษแล้วก็คอนเทนต์2 ภาษานะครับ you're in the right place you have come to the right place and we hope you stay alright มี Facebook user hello I'm just new here so nice to know this group be safe you too thank you so much for joining us tonight อย่าลืมแวะไปที่กรุ๊ปแล้วก็ให้ความเห็นเรานะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาตั้งชั่วโมงกว่าan hour and 20 minutes น้องจี that's a long time
for life is it It's too fun. I long mean, time flies. อือหือโอเควันนี้ขอบคุณมากครับ have a great night everybody and we'll see you next week on comedy podcast see you on Monday bye bye อ๋อวันวันเสาร์อาทิตย์มีน้องจี do we have like weekend shows Do we? Not yet. Not yet. oh we don't okay We don't. okay No. all right so yeah see you on Monday bye bye everybody have a great Bye, weekend guys.